Dala barak kuandu ha'u iha problema, susar atu esplika atu ema seluk bele komprende. Susar loos atu ko'alia ho família ne'ebé besik, tanba dala barak sira la fiar saida mak ita enfrenta. Aat liután mak ida besik, pasa vida hirus hela de'it. Ha'u la hatene atu ko'alia ho sé. Sira rona ka lae kuandu ha'u bolu? Atu ko'alia karik, moras ne'e naran saida? Ha'u rasik la hatene iha ka lae ema ruma bele komprende saida mak ha'u sente. Ha'u mout iha nakukun nia laran. Sometimes, depression can drive you crazy, and all you can think is suicide. 'Cause for those who having depression, that's the easiest way to ease the pain. Kuandu ha'u sente depresaun ne'e ataka demais, nia sempre dada ha'u atu halo asaun fíziku ba ha'u-nia an rasik. I dala ruma depresaun ne'e kastigu demais, to'o halo ha'u hanoin atu hakotu ha'u-nia vida. Infelizmente, dala barak susar loos atu ita hatene atu ita siik, dehan ema ne'e iha hanoin atu komete suisídiu ka lae. Hanesan iha inglés karik dehan hints balu, ou iha hahalok balu ne'ebé ita bele observa no bele ajuda ita atu komprende karik iha tendénsia ba ida. Ida-ne'e hanesan indikasaun atu nia komete suisídiu ka lae, maibé ida-ne'e hanesan tendénsia. Ezemplu de'it, ema ne'e kontente halo nia atividade, nia bá eskola, nia bá dinas, maibé derrepente, liu semana, semana rua, ita haree nia hahalok ne'e mudansa derrepente. Nia hakarak sulan de'it uma laran, i depois nia baruk sai ho kolega sira, nia hakarak hela metin de'it iha fatin, no baruk atu komunika ho ema ruma. Ida-ne'e hanesan indikasaun ida. Iha maneira barak ne'ebé ita bele uza, depende ba oinsá ita-nia besik ba vítima. Ita presiza nota sinál hirak ne'ebé iha. Se karik ema ne'e hatudu ona sinál, ita hakbesik an ba ema ne'e, primeiru ita bele husu perguntas hanesan ne'e. Ha'u nota iha mudansa iha ó-nia hahalok. Depois ita husu, ita di'ak de'it ka lae. Ita husu ita di'ak de'it ka lae, depois bainhira ema ne'e konta istória, karik ko'alia kona problema ne'ebé nia hasoru, buat hirak hanesan ne'e, rona de'it. Segundu, bainhira ema ne'e ko'alia, depois ita rona, no ita nota katak nia ko'alia kona-ba intensaun atu hakotu nia vida, no nia ko'alia duni mai ita, ou karik nia la ko'alia, maibé ita nota katak problema ne'ebé nia fahe ne'e hanesan todan uitoan, ita bele husu. Nah, ita iha hanoin atu hakotu vida ka? Ita husu perguntas hanesan ne'e di'ak tanba ajuda ita atu komprende ema ne'e ninia hanoin ne'e oinsá. Primeiru, bainhira ema ida tama ona iha faze ida ne'ebé nia hanoin atu hakotu nia vida, importante tebes atu rekomenda ema ne'e bá hasoru profisionál sira. Profisionál sira mak psikólogu sira, psikólogu, psikóloga sira, se lae psikiáter. Ita hanesan sosiedade, ita hanesan indivíduu, mós ita iha papél atu bele ajuda ema hirak, atu bele ajuda atu hanesan prevene problema suisídiu iha ita-nia nasaun. Saida mak ema hasoru, saida mak ema fahe ne'e, buat todan ne'ebé sira enfrenta. Entaun, ita-nia papél maka rona, no ikusliu ita-nia papél ida maka hatudu hahalok di'ak de'it. Koko atu evita hamnasa ema, halo moe ema. Sente ida-ne'e mak ita bele halo hanesan sosiedade. Problema sira-ne'e relasiona ho saúde mentál. Problema barak la vizivel, la fasil atu haree, unless problema ne'e grave ona. Ema barak mós la rekoñese, karik mós la hatene, katak sira iha problema saúde mentál. Ema barak la rekoñese ou seidauk hatene katak saúde mentál ne'e parte importante ida ba ita hotu nia moris. Ida-ne'e importante tebes ba ita hotu nia bem-estar, or like well-being. Konsekuénsia husi ignora problema mentál bele fatál tebes. Ema balu manifesta problema mentál ne'ebé grave liuhusi komete suisídiu, halo agresaun fíziku ba ema seluk, abuzu droga, alkohol, no kauza krime sira seluk. Di'ak liu prevene duké kura. Kustu husi problema mentál ne'e karun tebes. Problema ne'e bele halo ema halakon nia vida rasik, halakon ema seluk nia vida no haterus ema seluk nia moris. Liuhusi komete hahalok krime, lakon motivasaun atu moris, no mós lakon vontade halo servisu ka bá eskola. Karik ita-boot sira hatene família ou kolega ruma ne'ebé enfrenta hela problema no mout hela depresaun iha laran, koko hakbesik an ba sira, labele husik sira mesak. Gasta de'it tempu uitoan husu sira-nia situasaun, di'ak ka lae, oinsá kondisaun. Halo. Ya. Iha uma. Di'ak, di'ak. Di'ak. Halo. Maske pergunta sira-ne'e simples hanesan ne'e, maibé ba sira ne'e buat boot ida. Katak durante ne'e sira hanoin sira mesak. Problema barak bele mosu iha ita-nia ulun, maibé susar atu ema haree ou hatene se ita la fó sai. Ko'alia sai bá, labele ta'uk atu husu ajuda. Keta ta'uk, ó la mesak. Ó sei la mesak. Ó sei la mesak. Ó sei la mesak. Ó sei la mesak. Trust me, you're not alone.